Hotová, Beyoncé, ty si. Ty kokos. Perfektne, perfektne. Rozopni si, daj si nižšie výstrik, že ti vidno. Perfektne. Toto s nohami zrob ešte raz? Toto si zabila fest. Perfektne toto ti ide. Perfektne, teraz taký daj zabitý pohľad. Nie, že rozumieš hlavu o stolu. Presne, ak Beyoncé toto robíš. Nie. Už nevlázeš? Vlázeš, kúkaj. Ale daj to. Dám ti na Instagram, ti pošlem. Čo už dosť? Díky vám. Minútu si tancovala, spocená si smerieš tu. A zmena. Si sa otrla.